45 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Мугудай нэһилиэгиттэн 132 киһи ыҥырыллан барбыта. Барыта 67 киһи сэрии хааннаах толоонугар үйэ-саас тухары хаалбыттара. Команднай састаапка биир старшай лейтенант, икки младшай лейтенант, алта сержант, 121 рядовой байыастар бааллара. Берлиҥҥэ тиийэ өстөөҕү үлтүрүтэн тиийбиттэрэ Сивцев Иннокентий Михайлович, Красильников Егор Егорович, Коркин Петр Васильевич. Хааннаах сэрии толоонуттан Чурапчы оройуонугар 967, ол иһигэр Мугудайтан 63 сэрии кыттыылаахтара кыайыыны түмүктээн, эйэлээх үйэҕэ эргиллибиттэрэ. Кинилэр бары улуус олоҕо-дьаһаҕа салгыы сайдыытыгар, сэрии ыар содулларын туоратыыга дьону-сэргэни күүрээннээх үлэҕэ түмэр үлэни ыыппыттара. Сивцев Иннокентий Михайлович, артиллерист, уоттаах сэриини Берлин куоракка түмүктээбитэ, Кыһыл Сулус орден кавалера, За битву на Курской дуге, За отвагу, За освобождение Варшавы, За взятие Берлина боевой медалларынан наҕараадаламмыта, сэрииттэн этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ. Тустууга Арина Афанасьевна хоту көһөрүлүү кыттыылааҕа, Эдьигээн оройуонугар балыкка дьонун кытта сылдьыбыта. Шарина Новгородова Вера Николаевна, хоту көһөрүллүү кыттыылааҕа, Эдьигээҥҥэ Кыһыл сис колхозтарын кытта балык бултааһыныгар сылдьыбыта. 1944 сыллаахха Нам оройуонугар эргиллэн кэлбитэ. Сивцев Николай Дмитриевич, милициялыы сылдьан 1942 сыллаахха балаҕан ыйыгар сэриигэ ыҥырыллыбыта. Ол кэмтэн Забайкальскай фронт 290 күнүгэрдээх стрелковай дивизиятыгар сулууспалаабыта. Япония милитаристарын утары бойобуой кыргыһыыга За отвагу уонна Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьаннарынан наҕараадаламмыта. Дойдутугар 1946 сыллаахха эргиллэн кэлбитэ. Исаак Васильевич Смирников уоттаах сэрии кыттыылааҕа, үгүс мэдээллэр кавалердара, Мугудай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ. Хорсун буойуннарга ис-искиттэн махтана санаа. Сүгүрүү, кинилэр саас-үйэ тухары өлбөт-сүппэт албан ааттарыгар. Портрет победителя челлендж акцияҕа кыттаргытыгар ыҥырабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Сивцева Елена Ивановна Маралаайа илин баһыгар олохтоох Сивцевтэр дьиэ кэргэттэрэ 1920 сыллаахха бэһис оҕонон күн сирин көрбүтэ. 1931 сыллаахха Мугудай нэһилиэгэр аһыллыбыт оскуолаҕа бастакы кылааска үөрэнэ киирбитэ уонна 16 сааһыттан алаастары кэрийэ сылдьан улахан дьону ликбезкэ ааҕарга суоттурга үөрэппитэ. 1941 сыллаах Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмытыгар комсомол ыҥырыытынан 30 эдэркээн кыргыттар сэриигэ барбыт трактористар оннуларыгар тракториһынан үлэлээбиттэрэ. 1945-45 сылга биһи эбээбит тракториһынан уонна тракторнай бригада бригадирынан үлэлээбитэ. 1945 сыллаахха саас ыһыы кэмигэр бааһынаҕа сылдьан кыайыы буолбутун истибитэ. Кини үлэтин сыаналаан элбэх мэдээллэринэн наҕараадаламмыта. Мин эһээм Бурнашев Антон Петрович 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Кини Забайкальскай военный округ 127 мотострелковай полкатын 222 танковай полкатыгар танкистаабыта. Бу улуу сэриигэ кини биэс уһун ыарахан сылларга хорсуннук сэриилэспитэ. Сэриини 1947 сыллаахха Монголия границатыгар японскай. Квантунскай армия сэриилэрин үлтү сынньан Миден куоракка тиийэн бэйэтин бойобуой суолун түмүктээбитэ. Бойобуой суола элбэх мэтээллэринэн главнокомандующай Иосиф Виссарионович Сталин махтал суругунан бэлиэтэммиттэрэ. Трофим Николаевич гражданскай уонна Аҕа дойду сэриитин ветерана Сталинградка Курскай дугаҕа Украинаҕа сэриилэспитэ. Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденынан Сталинград куораты босхолооһун иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Үтүө күнүнэн Мугудай нэһилиэгин олохтоохторо. Бүгүн Улуу Кыайыы 76 сылынан нэһилиэкпит олохтоохторун, үлэ тыыл ветераннарын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү күҥҥэ Кыайыы күнүгэр биһиги үлэ тыыл ветераннарын, сэрии ветераннарын ханаан ааһар ытык иэспит. Сэрии хаһан да буолбатын. Эһээлэрэ Маҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара Макаров Константин Егорович 1942 сыллаахха Далан нэһилиэгиттэн сэриигэ ыҥырыллан минометчигынан сэриилээх сылдьан 1944 сыллаахха сураҕа суох сүппүтэ. Иккис эһэм Илларионов Григорий Ефимович Өлөөн нэһилиэгиттэн 1943 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан рядовойунан сэриилээх сылдьан этэҥҥэ эргиллэн дойдутугар кэлбитэ. Биһи эһэбит Артемьев Егор Никифорович 1924 сыллаахха Одьулуун нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Аҕа дойду сэриитин көмүскэлигэр тоҕус ини-бии Артемьевтар тиийэн Ийэ дойдуларын көмүскээбиттэрэ. Армияҕа Кэбээйи улууһуттан көһүүгэ баран баран балыктыы сылдьан 1943 сыллаахха барбыта. Кини Крым станциятыгар тиийэн горно-стрелковай дивизияҕа сулууспалаабыта. Кини Керчь куорат ылыытыгар кыттыыны ылбыта уонна түөттэ бааһырбыта сэриигэ уонна 1945 сыллаахха армияттан кэлбитэ. Биһи аҕабыт Сивцев Николай Николаевич 1915 сыллаахха алтынньы 25 күнүгэр Бастакы Солон нэһилиэгин Арҕаа Аҕа ууһун нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Сэттэ кылаастаах оскуоланы бүтэрэн баран Дьокуускайга Школа педсовет иккис курсугар үөрэнэ сылдьан 1942 сыллаахха бэс ыйыгар фроҥҥа ыҥырыллан барбыта. Фроҥҥа тиийэн радист, шофер идэлэрин ылан бастакы кыргыһыытын Старай Русса куораттан саҕалаабыта. 1945 сыллаахха алтынньы ыйга «За боевые заслуги» мэтээллээх уонна элбэх боевой мэтээллэрдээх дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Ийэбит Сивцева Ирина Васильевна 1917 сыллаахха ыам ыйын 25 күнүгэр Мудай нэһилиэгэр Ньургун алааска төрөөбүтэ. Түөрт кылаастаах оскуоланы бүтэрэн баран, сэрии ыар кэмнэригэр тыылга хаалан, эр дьон үлэтин барытын үлэлээбитэ. Ол иһин киниэхэ үлэҕэ килбиэнин иһин диэн Сталин төбөлөөх мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Кыайыы буолбут ыһыаҕар биэс бастыҥ үлэһити Чурапчы үрдүнэн сөмөлүөтүнэн көтүтэн хатааһылаппыттара. Олортон биирдэстэрэ биһиги ийэбит Сивцева Ирина Васильевна этэ. Биһиги ийэбит Мария Евсеевна, аҕабыт Афанасий Яковлевич Оконешниковтар 1942 сыллаахха Эдьигээҥҥэ Сыалаах бөһүөлэгэр хоту көһөрүлүүгэ сылдьыбыттара. Ийэбит, аҕабыт тиийэннэр халыҥ мууһу көйөннөр балык бултааһыныгар сылдьыбыттара. Ийэбит соҕотоҕун табанан таһаҕас таһыытыгар хас эмит көстөөх сиргэ сылдьыбыта. Кинилэр 1946 сыллаахха дойдуларыгар эргиллэн кэлбиттэрэ. Биһиги аҕабыт Пермяков Михаил Иванович сэрии ыар кэмнэригэр Сайдыы холкуоска үлэлии сылдьан 1943 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Кини Илиҥҥи фроҥҥа пулеметнай ротаҕа түбэһэн стрелогунан, пулеметчигынан сылдьыбыта. Бу сэрии ыар кэмнэрин этэҥҥэ ааһан 1946 сыллаахха дойдутугар эргиллибитэ. Биһи ийэбит Пермякова Варвара Федоровна Хатылы нэһилиэгэр 1928 сыллаахха төрөөбүтэ. 1942 сыллаахха Чурапчы улууһугар сут-кураан сатыылаан, бары олохтоохтор курдук, Кэбээйигэ дьонун кытта көһөрүүгэ кыттыбыта. Онно кини улахан дьону кытта тэҥҥэ балыктааһынынан дьарыктаммыта. Баара-суоҕа уон үстээх кыыс. Сүрдээх элбэх киһини сүтэрэннэр, этэ, хаалбыттар этэҥҥэ 1945 сыллаахха дойдуларыгар эргиллибиттэрэ. Мин эһээм Адамов Гаврил Николаевич 1943 сыллаахха бэс ыйыгар Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыта. Даурияҕа байыаннай үөрэхтээһини баран арҕаа немец сэриитигэр атаарыллыбыта. Япония сэриитигэр 582 стрелковай полкаҕа киирсэн станковай пулеметчик буолбута. Хайларынан Харбинынан, Хинган хайатынан Чанчун куоракка тиийэ кыргыспыта. Улуу Кыайыыны уһансан төрөөбүт дойдутугар этэҥҥэ эргиллибитэ. Ыы аймах абаҕабыт Катаков Алексей Алексеевич 1925 сыллаахха Мугудай нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини бастакы Сайдыы холкуос бастакы комсомолеһа. 1936 сыллаахха Мааллаҕа пионер баһаатын үлэлээбитэ. 1904 сыллаахха 18 сааһыгар сэриигэ ыҥырыллыбыта. Сэрииттэн старшина званиелаах элбэх боевой орденнаах дойдутугар эргиллибитэ. 1908 сыллаахха Алдан куоракка Саҥа олоҕу оҥорсо оҥорсо милииссийэни үлэлии сылдьан суорума суолламмыта. Буолбатын, хаан тохтубатын, сиирэн көрсүргэ, өрүтүө үүнэ турдун күн сирэ, Соҕ болун сэрии, соҕ болун өлүү, туругур эйэ, эйэ-эйэ, эйэ-эйэ. Мин аҕам 1905 сыллаахха Төлөй нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 42 сыллаахха иккис хомуур диэн бэс ыйыгар ыҥырыллыбыта. Онно кини сааһа уже 37 этэ. Түөрт оҕолоох киһини сэриигэ ылбыттара. Онно кырдьаҕастары Сталинградскай фроҥҥа хаалларбыттар. Онон Сталинградка кыргыһыыга наар онно сылдьыбыта. Иккитэ бааһырбыта. Уонна 44 сыллаах саас дойдутугар эргиллибитэ. Кини сэриигэ барбыты кытта аны дьоннорун хоту көһөрөллөр, хоту балыктааһыҥҥа диэн. Онон ийэм түөрт кыра оҕолоох, икки кырдьаҕастаах Кэбээйигэ көһөрөн. Улахан, улахан убайым Һэмэн онно 11 саастаата, кыра убайым үс саастаах. Дьэ оннук дьону ол көһөрөн илдьэллэр. Ол аҕам илэ сэрииттэн кэлэн баттыктаах араанньы ол туохтан булан ылар дьоннорун Кэбээйиттэн дьоҕо кэлэн эстэн-быстан хоргуйан эрэллэриттэн көрдөҕө дии уонна бастакы фронтовик буолан кэлэр туохха Кэбээйигэ уонна туруорсан айдаарсан уопсайынан Калинин бэйэтин холкуоһун 1944 сыллаах саас Саас хайын дойдутун көһөрөн аҕалар. Бу киһи сэрииттэн эргиллэн кэлэн биһи билигин баар буоллахпыт дии. Аҕыс аҕыс бииргэ төрөөбүт этибит. Онтон билигин киһи ааҕа сыппат элбэх. Уонна сыһыары эттэххэ кини үс быраата билигин төрдүөн сэриигэ бараллар. Бу аҕам хаамай улаханнара, онтон Георгий Пинигин диэн, онтон Петр Пинигин диэн уонна Дмитрий Пинигин диэн. Онон бу дьоллоох дьоннор төрдүөн сэриигэ бараммат төрдүөн эргиллэн кэлэллэр. Тарабукин Гаврил Дмитриевич, Күһүрүллүү, Аҕа дойду, үлэ, сыана, спорт ветерана. 1943 сылтан 1946 сылга диэри Япония кыраныыссатыгар сулууспалаабыта мин эһэм буолар. Фома Софронович Хоютанов 1912 сыллаах төрүөт. Кини 1941 сыллаахха Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллан армияҕа барбыта. Москва анныгар сэриилэһэн уоттаах кыргыһыыга бааһыран госпитальга эмтэммитэ уонна инбэлиидинэс ылан төттөрү дойдутугар төннүбүтэ. Фома Софронович Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх орденын хаһаайына. Эбээм Аммосова Мария Тимофеевна 1937 сыллаахха төрөөбүтэ. Мин хос-хос эбээм Борисова Мария Семеновна 1906 сыллаахха төрөөбүтэ. Мин эһээм Борисов Тимофей Илларионович 1893 сыллаахха төрөөбүтэ. Кинилэр үһүөн 1942 сыллаахха хоту көһөрүллүүгэ барбыттара уонна 1944 сыллаахха эргиллэн кэлбиттэрэ. Мин эһэм Тимофеев Николай Прокопьевич. Кини 1999 сыллаахха Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Биэс бииргэ төрөөбүттэр 1942 сыллаахха сэриигэ барбыттара. Мин эһэм Забайкалье сулууспалаабыта, онтон Япония сэриитигэр кыттыбыта. Биһиги эһээбит Заболоцкий Прокопий Васильевич 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Кини Аҕа дойдуну көмүскээбитин иһин иккис степеннээх орденынан наҕараадаламмыта, Японияҕа кыайыытын иһин, Германияны утары кыайыытын иһин мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Аҕам аҕата Семен Константинович Габышев 1922 сыллаахха Сиэллээх нэһилиэгин Букумаайы диэн сиргэ төрөөбүтэ. 1944 сыллаахха От ыйын куйаас күннэригэр Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллан Забайкальеҕа бойобуой бэлэмнэнии ааһан 582 полкаҕа ананар. Маньчжурия куоратыгар Аргун өрүс кытылыгар оборонаҕа тураллар. Макаров Семен Трофимович 1924 сыллаахха Сылан нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Сэриигэ 1943 сыл бэс ыйын 24 күнүгэр ыҥырыллыбыта. 36 стрелковай дивизия 133 разведкалыыр батальонугар кыттан сэриигэ киирсибитэ. Бааһыран баран 175 артиллерическай полкаҕа сэриилэспитэ. 1947 сыллаахха бойобуой үтүөлэрин иһин мэдээллээх эргиллибитэ. Эргиллэн кэлэн дойдутугар үтүө суобастаахтык пенсия таххыар дылы главнай бухгалтерынан үлэлээбитэ. Сэрии ветерана. Биһиги эһэбит, аҕаларбыт, ийэлэрбит Артемьев Егор Никифорович, уроженец села Одьулуун Чурапчинского района, участник насильственного переселения чурапчинцев на север, ветеран Великой Отечественной войны. 22 июня 1943 года призван на войну. Воевал в составе 99-го горнострелкового полка. Был ранен четыре раза. Лечился в 5443-м госпитале. Награды. Орден Отечественной войны второй степени. Медали за оборону Керчи. За победу над Германией в Великой Отечественной войне в 1941-1945 годах. Демобилизован 5 мая 1945 году. Он был одним из девяти братьев Артемьевых, воевавших в Великой Отечественной войне. Снова весь фронт раскален от огня. Лупят зенитки три ночи, три дня. А в гимнастерке на снимке Ты обнимаешь меня. Ах, эти тучи в голубом Напоминают море, напоминают старый дом, Где кружат чайки за окном, Где мы с тобой танцуем вальс. вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Если останусь живым на войне, встречусь с тобой я в родной стороне. Только пока я воюю, ты не забудь обо мне. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Юнкерсы кружат и небо в огне. Думай, родная, всегда обо мне. Из-под небесья мне виден, милый, твой профиль в окне. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой станцуем вальс в мажоре. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой станцуем вальс. Уйбаан Бөтүүнүскэй сиидэлэммит көлүөнэ сэрии сылларын оҕолоро Кырдьар, мөлтүүр сааскытыгар, кыаммат, түгэммэт кэмҥитигэр ханна-ханна тиийдигит, хайдах-туох олордугут? Сэрии аас-туор сылларыгар сор кытта суолланан, алдьархай атахтанан, Эрэй эҥэрдэһэн араас ыарыы тэнийэн, кутургуйа куллуйан, борохуома тунуйан, бүөр ыарыыта бүрүүкээн, уҥуох сэллигэ олустаан, былчархай ыарыы быгыалаан, саһарар ыарыы сабардаан, кыһыылаах ыарыы кыттыһан, сэбиргэхтэтии сэтэрээн, эрэй эбии эҥэрдэһэн, атаххытын тэҥнии сыспыт, сылаас таҥаһы билбэтэх, сылбай уу аһылыктаах, оонньооботох оҕо саастаах, сиидэлэммит көлүөнэ, сэрии сылларын оҕолоро. Ийэни, аҕаны сүтэрэн, иинэҕэ сэттэммит сииннэммит тооромос лэппиэскэ туһатын үстээххититтэн өйдөөбүт, аҥаарыйа аччыктаан өлөн иһэн өрүһүммүт, оту-маһы буккуйан онон-манан аһаабыт, туһа киһитэ дэттэрэн туох бааргытынан мөхсүбүт, кыракый сааскытыттан кыайыы туһугар кыттыспыт, Тулуйаргытынан туһалаабыт, саппыыргытынан саппайдаспыт, тымныы хотоҥҥо тымтык тутан ойбонтон уу баһан, оһох оттон чаанньык өрөн, охто-охто оҕус сиэтэн, киил мастыы килэрийэн, тиит мастыы чирээһэн, хатыҥ мастыы хатан, үлэни эрэ өрө тутан атаххытыгар турбут, Сиидэлэммит көлүөнэ сэрии сылларын оҕолоро ханна-ханна тиийдигит, хайдах туох олордугут? Эһиги этигит буолбаат, Эйэлээх олоҕу тутуспут айгыраабыт дэриэбинэни атаҕар туруоруспут, 8-9 пятилеткалар аарыма былааннарын ахсаабакка толорсубут, колхоз, совхоз сайдыытыгар өрөөбөккө үлэлээбит солкуобайы ылбакка субуотунньукка сырсыбыт, кэлэр көлүөнэ ыччакка кэхтибэт акылаат ууруспут, хомуньууһуну тутууга хотуулаахтык хамсаммыт дьоллоох олох туһугар туруулаһан мөккүспүт, хотор кыайар хотойдор хоһуун дьоннор хомсомуоллар, ханна-ханна тиийдиһи хайдах туох олордубут, хайа ыал муннугар кылап-халап көрдүбүт, сиидэлэммит көлүөнэ сэрии сыллара буолар.